Bankada opozisaun husu ministériu relevante sira halo investigasaun kle'an ba dirijente na'in-rua husi Servisu Nasionál Intelijénsia ne'ebé alegadamente hatama fogetes ho ilegalmente. Deputadu sira husi bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál lamenta ho dirijente na'in-rua husi Servisu Nasionál Intelijénsia ne'ebé alegadamente uza kareta Estadu tula sasán kontrabandu, hanesan fogetes tama husi postu fronteira Mota-Ain iha sábadu ne'e. Deputadu sira husi Komisaun B ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru, defeza no seguransa nasionál, husu ba ministériu relevante atu halo investigasaun kle'an hodi prosesa tuir lei. Primeiru, ha'u hakarak hatete katak nu'udar membru Komisaun B ne'ebé hala'o asuntu seguransa defeza ninian. Relasiona ho informasaun ne'ebé maka agora daudaun virál iha média sosiál, kona-ba ita-nia membru SNI balun ne'ebé maka hatama sasán ilegál hanesan kontrabandu ne'e liuhusi tasi iha Likisá. Ha'u nu'udar membru Komisaun B mós dada lia ho ita-nia Prezidente Autoridade Munisípiu Likisá iha Maubara. Ami hetan malu ho dada lia ho nia, relasiona ho ida-ne'e, ita bele dehan katak dehan ita-nia membru SNI sira balun ida-ne'e ne'e, ne'e kontrabandu. Kontrabandu, ita husu halo nu'usá para bele halo prosesu investigasaun ne'ebé kle'an kona-ba ida-ne'e, tanba sá mak nia halo ida-ne'e, bele halo investigasaun kle'an para bele prosesu tuir lei ne'ebé iha. Tanba ita servisu nu'udar intelijénsia nasionál, atu hatudu buat ne'ebé mak di'ak, hodi asegura buat hotu-hotu, maibé na realidade ita rasik mak halo ida-ne'e, entaun ida-ne'e violasaun ida, ne'ebé husu ba iha ita-nia governu ida-ne'e, liuliu ba iha ministériu relevante, liuliu ba iha SNI, diretór jerál, halo nu'usá para haree ba asuntu ida-ne'e para hodi prosesu membru ne'ebé mak hatama sasán ilegál hanesan fogete sira, tama mai iha liuhusi tasi, liuhusi rai-maran, iha, tanba ida-ne'e maka presiza prosesu. Nu'udar membru Komisaun B husu para atu prosesu pesoál ne'ebé maka halo, hatama sasán ilegál kontrabandu ida-ne'e. Servisu de informasaun i de intelijénsia mak halo fali buat sira-ne'e, ida-ne'e mak ita bele dehan katak ita lamenta, lamenta. Maibé, ita mós tenke fó marjen dehan katak ita ema ne'e, la iha ema ida ke la sala. Sala ne'e iha. Agora husik prosesu be lei ne'e mak halo. Prosesu ne'e, prosesu disiplinár ne'e agravadu ka, atenuante ka, simples ka, oinsá. Sasán kontrabandu ne'e hanesan fogetes SOT 8, hamutuk lolon 108, hetan apreensaun husi ekipa konjunta Polísia Nasionál Timor-Leste ho FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, liuhusi pasa revista ida iha postu administrativu Likisá Vila, munisípiu Likisá. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa iha pájina ofisiál PNTL, Servisu Investigasaun Kriminál Munisípiu Likisá halo prosesu ba sasán kontrabandu hirak-ne'e no rejista ona ho númeru NUC 0068/25 LIMBR, kontinua aprezenta ba Ministériu Públiku hodi kontinua prosesa ba oin tuir lei. Ekipa kobertura, GMN.